Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Күренекле башҡорт тарихсыһы Әнүәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдары тарихы тигән фәнни белешмәһенән күренеүенсә, ғалимдар ҡатайҙарҙың сығышын төркөләшкән монголдар, кидандар һәм ҡара ҡытайҙар менән бәйләйҙәр. Ҡатайҙар Башҡортостан еренә 10-нче быуаттың уртаһында килә. 14-нче быуаттың аҙағынан әлеге биләмәләрендә йәшәйҙәр. Ҡатай ҡәбиләһе Инйәр Ҡатай, Ҡоҙғон Ҡатай, Иҙел Ҡатай, Оло, Бала, Ялан Ҡатай ырыуҙарынан тора. Бөгөн Инйәр, Ҡоҙғон, Иҙел Ҡатайҙар Башҡортостан Республикаһының Белорет районында көн итә. Ҡатайҙарҙың эш һөйәрлеге, таланты тураһында һөйләгән бер генә миҫал килтереп үтеү ҙә етәлер. СССР-ның халыҡ артистары Арслан Мөбәрәков, Заһир Исмәғилев, Гөлли Мөбәрәкова ошо заттан. Алтын ғына микән ай был донъя, көмөш кенә микән был донъя. Ҡәҙерҙәрен белеп көткән ергә киң сәхрәләй икән был донъя. Хазина тапшырыуының сират тағыһында ҡәҙерен белеп донъя көткән ир аҫылдарының береһе. Белорет районының Әзекәй ауылында йәшәүсе хеҙмәт ветераны, Ҡатай егете Ишбулды Йомадил улы Сәйетов ҡатнаша. Белоретта беҙҙең ауыл шунда булған беҙҙең. Шунан bir завод төҙөүсе килгәндә, мигеҙгә күн дәүмәлдегендә генә ер һатығыҙ. Сәй биргән инде, шәкәр биргән, алдаған инде кешеләрҙе. Үгеҙ тиреһендәй. Шунан шуны нәҙек кенә итеп, өҙөлмәҫлек итеп, Еп итеп ҡырҡып? Ҡырҡ телгән биш. Шунан арҡырға, буйға һуҙғанда шуны, мына бит күндәй генә ер бирҙек, һаттығыҙ беҙгә. Был ер биш беҙҙеке тип башҡорттар ауылды биш ҡыуғандар аны. Иҙел башын шайтып тартып алғандар. Шулай итеп, заводчик алдаған инде бабайҙарҙы. Сәй шәкәр биргәндә, анда даварҙар, фәләндәр биргән. Ошо һүҙҙе Талип Латипов та һөйләгәйне. Һөйләнеме? Ул да шуны һөйләй. Халыҡ бис белә. Бөгөнгө көндә халыҡ белә шуны. Тарих бит һаҡлана. Беҙ шул атайҙарҙан ишетеп шулай, бына, может, баштары буландар да белеп ҡалырҙар. Ишбулдағай, һеҙгә хәҙер 75 йәш. Бына 3 сирек быуат тип әйтергә мөмкин. Һеҙ ошо ерҙәге үҙгәрештәрҙе, тәбиғәтте күреп йәшәгән кеше. Элек бында урман күберәк инеме? Урман күп ине, урман күп ине. Күп ҡырылдымы? Күп ҡырҙылар. Бында бит 2 леспромхоз булды. Урман хужалығы, лесопромышленный хозяйство тейбелінде. Әле һаманда, мына ошо юлдан әле ташыйҙар ағасты. Мына таш ҡаҙған тейбел, руда анда булған. Ат белән ташығандар Белореткә руданы. Шул ерҙә ҡуй урмандыҡ ине, ҡырып бөттөләр. Шунан теге Сельстрой тигән урман хужалығы бар ине. Улар совхоздарға ебәрәләр ине, специально таҡта, ағас, стройматериал, реал база бар ине. Ул элеваторҙарға, Башҡортостандағы элеваторҙарға ағас ебәреп ятты вагонға тиеп. Белорет урман нейһе бар, урман хужалығы. Ишбулдағай, бына әле һеҙ күргәне генә. Һеҙгә тиклем күпме ҡырылған, шулаймы? Күпме ҡырылған. Бына Белоретта, Тирләндә, Әүҙәндә, теге рода иретеү заводтары булған. Олар да бит ағас яҡҡандар, күмер яҡҡандары бит. Лапышты тейбез, анда урыс ауылдары, анда туры Ҡырылған инде. Ағас сөгөн ҡайнатҡандар да. Бында элек дөм ҡараңғы, дөм ҡара урман булған. Ҡара урман булған. Атайығыҙ һеҙҙең 1879 йылғы булған. 79 йылғы. Уның һөйләүе буйынса, һеҙ ошондағы элекке тормошто бераз беләһегеҙ. Йәйләү замандарын. Йәйләү ишетай беләм. Атайығыҙ нимә тип һөйләй торған? Ҡайҙа йәйләгәндәр? Уҡ һүренжәк тиҙәр, йылы һүренжәк, ҡумырыҡ тигән недең исеме. Ул ҡумырыҡ нимәнән килеп сыҡҡан, ағас ҡумарылып төшә лә инде. Шунан килеп сыҡҡан, шунда йәшәгәндәр. Тәүҙә барып, бейәләр тотҡандар инде, ҡымыҙ эсәләр ҙә тәкә һуйып ашайҙар. Ҡурай уйнайҙар. Һеҙҙең затта бит ҡурайсылар ҙа булған бит әле байтаҡ ҡына. Бына данлыҡлы ҡурайсы Хәйретдин. Хәйретдин апайы Латипов. Һеҙҙең бит яҡын туғанығыҙ. Яҡын шул. Атайығыҙҙың апаһының, бер туған апаһының улы. Хәйретдин апа шунан тыуған Талиб ағай, Ғариф белән улар өскә айырыла инде.
Мына данлыклы курайсылар һезнең затлар инде. Ай. Мына Әхмәр авылында аны Әсәйдән заты аны. аны Козгын Әхмәр дип әйтәләр. Козгын Әхмәр. Козгын авыл. Хәсән Монда агай. Козгын катайлар тора инде. Ай. Анда кем тигән курайсы агайыгыз булган? Хәсән агай. Галин мәле? Галин. Ул Хугыстан Кызыл Орден йондозы белән кайтты. Адналы авылында ла бер агайыгыз курайсы булган түгел мәле? Еднәй ул. Еднәй. Аның исеме нисек? Ибраһим инде. Сафиуллин тинеге. Сафиуллин. Менә без яйлаудан башландыкта үзе курайга күсеп киттек. Моннан үзе Кымырга. Яйлау урыны һезнең авылдан нисә сакрым? Ул тура барганда бер 10 чакырым инде ул. Тапкырдан ат белән йөрһәң, урап барды һинең бер 20 инде. Май айынан октябрьгә тиклем яйлауда. Октябрьгә тиктем. Бездә Марсен Мөхәммәдиев дигән оператор эшләй телевидениела. Шул бала сагында Арсан Мөбәрәков белән Мунса яшь бара торган булган. Ата-әнәләре театрда эшләгән Марсендән. Мунсага барганда Арсан Мөбәрәков эләүкәгә ата миннән саптырта теге минек менән. Мен сабам ти. Шунда Арсан агай көйләп ататы. Мин арканы сабам, минек мен туга бит инде. Артылышты артылганда катай хукта аркага тип. Артылышты артылганда, мәсәлән, кыпсак хукта аркага тигән ишкәм юк. Я булма бер ян хукта аркага тигән ишкәм юк. Нишләп катай хукта аркага тип ярланган. Менә дидә генә ишкәм бар. Алла халык белә. Юк, булай. Тестәсмәй бездә. Артаван давамы. Мин түҙәрмен, катай түҙмәс, килер әле арпага. Вот арпа үскән бит инде бездә. Уларда булмаган бит инде. Шул тагы бер ни, теге катай йөрҙәрендә карҙар тәрән, көнләр калды. Кәрәк икән унда калтагай. Катай йөрҙәрендә иген уңмай, көнләр калты тарак палтаган. Шу агас кыркканларда дәрдәнә. Шул бер коза килеп, монда шул Ганият дигән Бирдыгылдыкка. Шул yerdə айтырган шулай айтып. Кунакта йөрүшәбез дә инде. Ул килде һине, кунак күрһәтәләр бит инде бер. Шуны өйдән өйгә алып йөрибез. Ул Ганият дигән козаны. Шул айтып yerdə айтырган инде. Катайлар бик үзенчәлекле халык икән дип уйлап торам әле. Моны Идел Катай, Иньяр Катайнан көлә. Ментем тауга, халтым тамга, имәнгә түгел талга дип. Урта Сибердәрдә хайлап, Урта Сибердән калмады дигән. Карайын аны. Бик акыллы һүз әйтелгән бит. Советтар Союзы мәлендә бер башкорт кызы Урта Азияла, Ташкентта микән югары уку йортында укый. Шунда буга үзбәк егете гашык була. Гашык булала, тәкъдим яһа инде иләншәйек дип. Булайта юк, мин бында яшәясак түгелмен. Әгәр дә Башкортстанга барып яшәргә риза булһаң, уйлап карарбыз ди. Егетне карата. Барам тигәс. Кыз буга сыгала, Башкортстанга барып яшәй башлайлар. Һәр бу егеттең атайлары, олатайлары теге ирләр, акакалдар ялларда. Бу ни хәл? Иргеше катын артыннан ярып чыгып китә. Оят томагында аларга. Бу нидә безнең тарихта булган хәл түгел. Тип Булар делегация төзеп, яйылышып бит. Акакалдар атаһы Башкортстанга келдер. Келләрдә егеткә әйттеләр инде. Һин монда нимә таптың? Моны кара, алдыңда урман. Hulaq ягыңда тау, уң ягыңда елга. Артыңда тагы әллә нимә? Бездә исмаһам, алда ком. Ком. Hulaq аякта ком. Казан ком. Уң якта ком. Кайда карама ком дип теге куанып әйтәләр икән. Һәр кемгә үзенең ягы кадерле әйтәләр. Шуның менә һәл урман кеше менә була карага урман. Урман. Монда малай элек. Хәзер кырылып бетәһәгәндә бары урман кеше булып кала. Монда шәм һәмак урман карагайлары үсәйне без бала сакта. Хугыс елдары онда Монда стакан белән өләшеп бирәләр дә инде 100 грамм, 150 грамм. Баласагалар харна казырга сыгып китәбез. Ну, бер котелок алып кайтабыз инде, шуна җавып, тегене әзрәк тукма салып, он алып, харна бутка бишрәбез инде. Муел. Урман ашатты инде. Ашатты, балдырган. Урман коткарды. Коткарды, Шунан әзрәк
Танаlı уже әдірек иген дар уже беше баштайды енді иген хугалар уже әдірек. Хәлгә Уже урман молырақ 10 берәләр бит. яшәү сыганагы авыр сактарда урман коткарды дип каралды. Құтқарды. Иш булды һәм Фәридә Сәйитовтар 51 ел инде бергә яшәйдәр. Икеһе лә хаклы ялга сыккансы колхозда эшләгәннәр. Мен уны ирен буяп йөрмәгән, каш буяп йөрмәгән кызны эштә ханага карап яраттым. Мен армиядан кайттым 54 ел декабрьдә. Ну, әле вакыт бар бит әзрәк ялыктан йөрөйөң инде шунда кыздарды карап дигән мак инде. Улар иген хугалар, кыш көндәре иген хугалар әле бездә. Несін тегенде техника yok. Комбайнда күлтені. Көлтө бәйдәйләр дә шуны эскерткә өйіп куялар бит инде. Һәйбәт итеп әпкеле бастап куялар, һау төшмәһен өчен. Башактар исяқта ала килә бит инде. Шуннан Кышкыны уралар. кыш көне хугалар комбайнды кайда трактор белән, кайда парат белән, хайда коммунар комбайндары булды инде. Азак ысчышчы бөрттеләр. Шун жаткан алып баргыталар да яптап өстәл хымагыстап куялар. Шунда көлтәне алып берип торалар, бавын кыркып торалар инде урак белән. Машинист барабанчык көлтәне ядап барабанга берип тора инде. Кызлар байтак бер нисәгать, бәлки бер онлап, бәлки күбрәктер шунда Шунда эшләп эшләп йөри. Эшләп йөриләр. Фәридә апайның уңганлыгы күренеп торамы? Күренеп тора. Без икебез шул ел бесендә булды, яй буе көйләшеп, танышып дигән булмай торган кызлар бар. Эргәгә Берен. килеп сөйләшү күренмәдеме? Юк, бергә эшләндек тә инде яй буе бесендә. Сөттән Улай булманы кызлар бар, көйләшү дигән. Танышып көйләшү дигән ипер булманы. Хәзер генә ул без көйләшеп мәхәббәттән бөтерәләр, шуннан күптә тормай аерылалар. Шулай да инде без көйләшеп йөрмәне, атайын кемгә бирә, шуңа барам. мәхәббәттә хакланыгыз инде. Шулайдыр инде. Не шулай да инде, атай кемгә бирә, шуңа мин бүтәнгә мышт бар, бирмәне лә инде. Бирмәне, мин белмәйм дә кем һораганында. Һеҙҙе ауыл советы теркәмәй, чөнки Фәридә апайҙың яшы тулмаған. Теркәмәне. Һеҙ үткән йыл алтын туйығыҙҙы үткәрҙегеҙ. Аныһы не Шулай бит, Фәридә апай. Үткән йыл. Әйе. Менә 2005 йылда. Ләкин 2007 йылда һеҙҙең теркәлгәнегеҙгә тағы 50 йыл була. Тағы бер тапҡыр алтын туй үткәрергә була. шулай буласы. Шулай булыр тибез. Көтөп йөрөйһөгөҙмө? Көтөп йөрөйбез. Алла бирһә. Хәзер әйҙәгеҙ үҙегеҙҙең сығышығыҙ тураһында. Ҡасан тыуҙығыҙ, атайығыҙ тураһында, инәйегеҙ тураһында. Мен 1931 елдың 7 ноябрендә донъяға килгәнмен. Ул вакытта метрикәләрдә гарәпсә яҙылған графалары ла бар ине ул. Был рус телендә яҙылған графалары ла бар ине. Ну, атай мулла ла булған, бөтөн колхоздың остаһы булған. Һәнәген эштәһенме, тырмаһын эштәһенме, халабаштардан мөйәт халам куйып араһына мөйәт эштәй, унда насар вакыттар бит инде. Шул халабаш салып аркандар, яҙғы сәсеүгә әҙерләгәндә әҙерләп ҡуя инде. Без үҙенең ҡулы белән ҡамыт ағастарын, ағастың иң төбөнән генә алып, тамырынан гына алып, ҡамыт ағастарын эштәп ҡуя. Оста инде бөтөн яҡтан да. Тамыр ныҡ була инде. Тамыр ныҡ була, Һанып бармай. һынып бармай. Атайығыҙ колхозға күпме малын биргән әле? Колхозға атай кергән шул 37 йыл. Ул средняк тигән ней булган инде элек атама. Берәү бедняк, берәү средняк, берәү бай булган инде үтә. 2 атын биргән, 2 һыйырын биреп, зәбилен яһалып, колхозга ағза булып кергән. Шунан
Атайды заферма итеп қойғандар, ферма мүдірі бұлайынды, заферма деп айтам менде. Алардың көп та малы болмаған енді, шулайда... Ең көп малы атайғыдықы болғандар енді ол? Жоқ, көбіректерлі болған енді ол. Атайны шулайда Совет хөкіметі тайған халдәлі уразаны динді ол ташламаған. Намаз оқына? Намаз оқыны, 5 вақыт намазды ол оқып тұрды енді. Ураза тұта. Атайғыдықы әзікайдікі? Әзікайдікі. Әсәйгіді әзікайдікі? Әсәйбізді әзікайдікі. Мәктәптә оқынығыз? Мәктәптә Несе класс оқып бұлар? 4 класс қананы бүттім енді мен. Ауыр вақыт енді бет. Оғыз вақытты тап келді? Оғыз вақыты тап келді. Мен сол 2-ші классқа бүтір бүтмәстен оғыз башталып кетті бет енді. Қай вақытта аста болаң енді, яланға аста болаң дегендей. Төпті бөлім бермәнелер енді ол. Мүмкіндік болманы? Мүмкіндік болманы. 4 класста аландарды берді оқыталар да, яланға алып шығып кетелер, башақ жер қаты, лабагрейка, самоброска дейлер, көлтәбәй дейлер бітінде. Сонда қалған башақты ейіп, ұрдың табағына оқытушының етәксілігінде бізді алып кетелер бітінде. Bizlere тұтып алабызды, башақты ейіп, сол иген хуққан жерге апарабыз бітінде. Анығы сол тұрып дәрісі хымақ етіп алып кетелер енді. Әмі бұл дәріс көні бойы бара енді? Дәріс көні бойы бара ол. Колхозда іштәнімді, шуан менің тез... Мұнда малсылық бетінде? Малсылық қына бар енді, көп түгіл енді ол. Шуан менің яшташ малайдар бір несауы ірмесіліне училище мұнда билерді барыны. Олар кіргендер. Мен айта, хинни мәш мұнда адала берейін әлі, кеттік. Ишбулды Юмадил улы 17 яшында Белайрат һөнәрчелек училищеһына укыргайына. 2 ел укый һәм оны Свердловский өлкәһенә эшкә ебәрәләр. Шунда адырак йөрүнемдә эс буша авыл ягы тарта. Отпускага кайттым да колхозда эштәп йөрүнем. Мен там куркып йөрүм шулай тегенән арттан келіп алып кетмәстәр, мені төрмәгә утыртмаслармы дип. Килмәделәр. Шон меңа повестка берділер. Шон армияға военкоматқа бардым да, ябитса айтып, комиссия өтіп, бізді Ускалика белән Уфаға алып кеттілер инде. Қайда хезмәт иттегез? Мен Свердловск облыстта хезмәт иттем. Нендә эшәсез? Зенитный частьта. Наводчик. Тотқайга. Айы. Яма һуң булай. Тыя торгайны. Әллә хөткә битәйдеме? Бер нәмәдә бу махала ул секретный город ине ул, бәлкәс кенә үзе. 4 тошка тора. Унан самолет тасырга тиештү. Бер кемдә уны белергә тиештү инде ул каланы, бәлкәй генә ул. Моны әле 3 елмы, 4 елмы элек кенә унга исем бирделәр сак. Первоуральский, Новоуральский. Ул анда номер белән генә 44 дигән. Шулай булды безнең час. 3 ел хезмәт иттегез? 3 елда 5 ай йөрдем. Хагымдырды. Онытылала ул төңеләң азак. Тигрен, шулай кәрәктер дигән бар. Дәүләт бушын кырайда, анан шу присяга принимает канца авыррак инде югыртәләр андалык. Анан аптырамайың да ерде. Хәзерге хымак дедовщина дигән нәмә юк ул мәлде. Карттар да күп булдылар, өспризов кайлактым мин. Бер ниндәй бер-береңә жап юк. Хәзер шуны белән аптыраталар да, дедовщина әлләмә шунда. 23 яшта кайттыгыз. Әйе. Бер ел йөрүнегез, әдрәк баш код алып. Бер ел йөрүнем инде бу. Һәм 16 яшьлек кызны кәләштеп алды. Әйе. Һәм һезнең беренче бәпәй тауып, әйбит. Атай әсәй булып, 2 ел үткәч, законлаштырып куйдыгыз никахыгызны.
Yıl yarım. Совет. Yıl yarım indi. 2 yıl indi. 2 yıl. Балалар шулай итеп күз алдында бәләкәй булып йөргәндә капыл үсеп китәләр бит. Uçup giderler şu. Бүген көндә хәзер инде балалар зурайды инде. Яндар. Balalarının balaları bulup gittiler indi. Хәзер тимәк яң гына түгел, янсар түгел, бүләсәр бар. Bulese var. Nerkes isimli kızımız var. Әлбәттә һәд уңган дип алды, ләкин һәзән яңгәймнән, Фәрдә апайымнан маған бәхәсләшү файдаһы икән аңлаган хәлләр инде. Бәхәсләшеп яңгәнегез бармы? Bulup gider indi Donca Bulgası. Исмәм, бер тапкыр бәхәсләшеп яңгәнегез булды. Bulup gider. Ya o yengile olur. Һәзән тарихта бер Совет кеше итеп аталган вакыйга булган түгелме? Buldu şu. Һөйләгез. No, okup büttiler. Ben eslenip yürüyüm, yaşap, takta yaşam. Бу юлы бетте. Büttiler indi bular. Ben takta yaşıp duram eşarahımdayım şu an. Şu an ben etam nail, kustun mu? Bisinsiga dinim meşhur evet. Nail улыгыздан улым күстеңме дип Kustun mu tip horanım indi. Bal endaşmay. Kustun mu tip horayım indi. Kalın karab endaşmay. Sıvı alıp ben alıp bir de hazırdım. İnip gitti bal. Esehe etken indi. Nime endaşmayın. Kustum tibet tan nime Allah'u olmasın. Ben sabit keşeheti. Hikkan 3-нче елда һәргә бер матур гына бүләк кулыгызга үзеннән үзе килеп төшә түгелме ул хәле? Şulay itti şu. Һөйләгез әле. No, bir vakit şu Armiyadan kaçkan neybarını indi minin obligatsiyalar 51. yıldağı. Şunun yata indi. Hikan 2. yıl dekabrda pagaşatsa ite. Şunun men barıp poçtaga ışıkta yürgende Sirmende özümüzün remont garajında indi Masterskoyda şol aksaga alam inip obligatsiyani görhetem de bir yenge ayta ana bir kassaga bar da alahan şunu. Üç obligatsiyaga her 750 aksa alırga inген деген. Aksa alırga indim. Ney bara? Şundan tege bir kassının neyi müdürümünde tibeytek untinigil var mı ti? Betam bar. Aptalap gittim men niye bal untin haray bilen. Lan untindi bir gayne bul menge itohum aksa birdiler 60 tenge 2 latari birdi. Olarga lotereya hatır gerek. Hatır gerek ularga. Yükbeteler. İyi. Kubehen hatkan yok hakkına kalgan indi. Bir başka yüzüştük bularlarında. Lan ben kesege alıp koygan buldum indi bunu. Kaçtık da bunda servantta yata bir evdim. Epet şol halam prisav ettu meşakkatı bit. Şile bir Niske obuluska gittim pris bilen. Halam prisav ettirge. Anı var yürünüm anda şunun fevralda gadavat sütka tip kayttık. Şunun malaylar şu garip de İremel buldum iken. Obligatsiya Başkırstan gazetine epkil bindirdiler. Anda sığa ne ihtigi. Nime etiler indi. Numer obligatsiyanın numerleri yazılıp sağlar. Kim nime otkan, yapılma otolmagan mı? İyi. Lan karsık karay başladılar. Şu berevhi dakittil atarı bulup çıktı indi. Anda maşinalar bir defitsit de indi o vakitte. Bir zatechnik ay bit bıraş kile. Men higil men birem hat latarı indi ti. Metam hatmayım. Nimestap hatayım men metam men üzüm yürüyüm alıp deyim. Menfaatin kurda girelle. Kurdum. Besen de taşının prensip bilen. Sabırga besenge yürünük. Bullaga herden yarawsalık qaydan gele? Men yarawsı
ата ераусы булмалы инде шул әсәй йырлай торган әдрәк. Тракторда мына былай нидә харык көтүп алдым бер ел. Харык көткәндә йырлап йөрегез. Йырлап йөри торганым инде үземсә генә. Ну яйлап асыла бит инде ул. Якаша атка менеп кулына алган Hadaqata tigan qoralan ayamagan yanin tukane kanen hisabi iremagan başkart uralan ayamagan yanin tukan kanen hisabi iremagan başkart uralan. Бұрындан башқұрт халқында шундай бір йола бар. Алыстан қонақтар келһә, я булмаһа, берәй әһәмиятле вакыйга булһа, башқұрт үзенең бөтен якындарын, туган тумасаһын йыйып ала. Үзенә күрә бер йыйын оештыра. Шулаймыш булган. Шулай. Бана кызым Ямилә, уның кызы Алсу. Менин мәҗлескә килгәндәр алыс җирдә якын итеп, Ярмәкәй районыннан. Шуннан олы улымдың хатыны киленебез килгән. Тоже минең шул мәҗлесте коттарга килгән инде. Исеме? Исеме Гайса Галиевнамы? Галиевна. Ну, кызганычка каршы улыбыз юк инде. Булдын жалаң беде таштап китти. Шунан кесе улым Гариф, улы Алмаз. Шунан аның ямагаты килен Албина, малай утра эргәһендә Айнур. Шунан еянсарым Миләүшә, бүләбез Нәркәс. Миләүшә кемнең кызы? Дин ислам кызы. Мына Гайша. Гайша килендин. Мына утра минең төпсөк кайныш, улы Айнур, киленебез Хамира. Балдызым Зөһрә. Мына кайныңга вазифа хат карсыктың подругаһы инде. И кайнага утра Рамазан Шайхиддин улы Нур Хосиддинов Ахмара улынан килгән. Ир баш катын мөһин дигәннең мәгънәһе нимәдә? Правитель. Урсан ката. Мәгънәһе Идара итүме? идара итү. Һәзен кем идарасы? Хатын инде. Мен табылса ул идарасы.
Әмәлә мына әйтәләр атанан күргән ут тулган, инанан күргән тун бескән тәләре бит. Янәһе кыз кеше гадәттә тәрбияне әсәһеннән ала, ул кеше атаһыннан ала дигән мәгънәгә дәйме? Шул хәнсә карая. Һәр ысынапта тәрбияне атай әсәй бирде дигәнме? Әле атайдан да бер тәрбия алды. Аны атайдан да алдым инде. Мына атайга тәрбия беләләр әле. Мин бәләгәй чактан ук атай да әсәйде бик кирәк күрдек инде бит алар гел эштә булдылар дигәндәй. Но атайым мине караган инде күбрәк. Эшкә йөренем атайым белән. Эшкә йөргәйме? Тракторга утырып эшкә йөртергәйнем. Аның ашарга ебәргән әйберләрен ашап бетеп кайта торгайным. Ашарга бешерә торгайным атайым эштән кайтуга. Мин атайым кызыдыр дип уйлыйм үземдә. Мин килгәндә әсәйгә утыртуга тулмаган иде. Бергә катып киләр, шулай якын күрделәр. Өмергә менә яшәгән якын иде. Малайлар үлһә дә якын күрәләр, Аллага шөкер. Шулай ике кыз үстерде менә, әле бер килмәгән әле. Икесе дә югары белемлеләр, икесе дә кияүдәләр. Шулай яшәп атабыз. Янсарым бар хәзер. Атайыңдан нимә алдың? Мына иргеше буларак. Күңел киң. Кешене итеп белә, кунакты кунак итеп белә. Тормыштың кадерен белә. Ирнеләрдең ирнәһе. Без шулай дип әйтәм. Шунда ул ирнә буларак гомер буе колхозда тракторчы булып эшләне. Ул миңа шул ягым белән эш сөйәрде ягынан миңа тартты. Шуга мин яраттым, әллә яратам, ихтирам итәм. Улар бер-беренә шундай тап килгәндер. Эш сөяр, тәртипле кешеләр. Дөньяны шундай яратып, матур итеп көтәләр инде. Улар без эш кешеләре кайбердә өлгермәйбез алданрак эшләргә, бесен, бәрәңге вакытында. Улар үзләренекен бөтәһәләр да тизрәк безгә килеп ярдәм итәләр. Олы эштә булуларына карамастан, улар шундай ниләр инде, егәрлеләр. Йиднә нитеп алмам, агай һәм авыл бирә. Агай. Атын йиднәләр сайыр баралар, ул алай булмана. Агайдар һәм безгә һәңлеләр һәм агайтып каршы алып торганнар. Алай инде. Biz de birbirinden ayrışmayız. Onlara rahmet, heybet dünya götürürler. Bizden her vakitte işik tarafı, mülleri gibi. Bizde yanlar hakkında o şeyi avuldaşlar, havluğun avuldaşlar oldu. Onlar da barıp düştüler. Biz de onlardan helim birleşip durabız. Her vakitte işik tarafı, asık mülleri ki üstülleri tulu. Kişini Рамазан килгән кунаклар арасында иң олы һез. Шуңа һәзен хукук, бөтәһенең хукугына караганда ла зуррак. Шуңа күрә иң беренче эш булды агайдан ярга заказ бирү һәзен булды. Мин дә ярда һорая. Min onun cüzdanın yürekte tefkile uyarında aratan. Saharalargay sığıp berha zığırdan sapkan bakoy zarım kepenti berat maha inakay berat kandere gamer zare yarazap utenti
Gömer zare yarılap utendir. Anı özüm izat etken yer. Тәфтеләү көйі башқұрт халқында нық таралған, нық яратып йырланған көйлердің бірі. Ол тарихи ер бетінде, тарихи білдәлі, қаралағына урман қая беті, шаулайларда кесен ел сақта, ташқайларға соқып бәлдім қарғыш, еендәрім ұқыр бір сақта деп, тәфтеләуді полковник Тәфкілевті қағарлап сағарылған ер. Ләкин соның көйіне тағы халықта өздері қосып сағарған сөздер мен йырлау таралған. Сәлемәкә ері меніңсә башқұрт егеттерінің башқұрт қызына мөхәббәтін зорлаған, данлаған бір бейік ер. Мәйшул. Оның әр юлы мұңы мөхәббәт мен мүлдіремez olған, evet. Şulay şul. Сәлемәкә ерін үйленгенге тиклем йырлайын егермәлә, үйленгәч йырлай башланагызмы? Öğrengen sele yerdayınım minan. Сәлемәкә йырлаганда кем күз алдына килә? Allah indi. Ay Allah. Нишап шунда ук фәрез әйтеп әйтмәйгез. Бұл бахалқылык evet. Ol Мөхәббәтне кыскырып әйтергә ярамай. Ayşul. İsim de ettirmedi. Tavla bir aytıp karağanım. Oyattı. Oyat bıraktı. Balay da yaratan bit. Isın gönülden. Olu gaygas mөхәббәт буламы ул? Bulalır tabi daimin. Güzel falan. Yaşta gelse, yaş vakitte hımak yaratan eline. Isın gönülden. İran dekay tağı bigerak dayak tara tara mendem başana kemedar genay gashik ayebul magan Mekay karalay kaşena salih Mekay karalay kaşena. Kimdir keng dünyanın tarih etip yaşay, hem dar dünyanı keng etip yaşay bilgen, sonday o'zingizga gina xos bir motor turmushman yashab atag'id. Shuning siri nimalar deb so'raganim, tatuvliqqa deb javob berdigan. Abna ali hid Salimaka deyirlagandan so'ng men hiding tatuvliq degan so'zigit muhabbat ekanini angladim. Shulaymi? Şulay. Muhabbatli umrigiz, yaqinlaringizni, balalaringizni, balalaringizning ballarının balalarini quvontirib, qaynishlarinizni, kelinlaringizni, qaynog'alaringizni quvontirib, mümkün kadar odağırak devam etsin. Amin.